Umorih se od te, već si novi. Pianesi delle ragazze, da te pregare se misliš koliko me ostavi katovnica ramena. Kada spina cilj kad svrši, jamam si za maska radi maski dolu. Da se mjeraš, da se mora sa svog vrata i umori se od tebe na jame. За което ви благодаря още веднъж! Супер! И сърце е отлет! Как е настроението? Umori